Phung kaham jotono no haino hai lamsogo ani channel o. Phung ai kheno amswk busy wngkha. Tai sana se hamliya, tabuk phungni mai twi chabainai, bwsa mai charwinai. Chari rwkheno muktwrwi thangkha twi jai manangliya bo. Ekdom paililiya tini, hwnkhe wngkha bobo aichugo sokpaimani, bokha tak bachai bono khe mai charwnani kaithokya mai chai tongo bokha. Hwnkhe chwng khe yango phatar digi phaikha kisa berailainani hinwi. Hwnkhe bwsa thujak bwla ambai aswk berailiya wngkha. Bono jaga muthuri sinai. Tang mai chabai himte himte se muktwrwi thango bo. Hwnkhe phungo tamui song songya borok to phunuk maliya phungo hwnkhe wngkha song kosoi. Kosoi mui masing ondor miya ama saimani nono samani miya horo ama sai kwlango hwnkhe bo song thana swkang songwi kwlang thung. Kosoi. Hwnkhe wngkha berem bwtwi, gangla berem bwtwi. Hwnkhe bai khe tabuk ponir songwi tongo saklani bagwi. Chwngbo chakha ta ponir, ponir hwnkhe swtwi mojeng khai tongo, manai khe mai chaya kho, tugui paikha satrai songnai bo tak satrai sogwi se mai chanai. Wngkha omorok bo mai chabai laino ongkhorlaikha. Bo tini waisano aichung 3ta o horni 3ta o sokpaio. Abo se bini mobile recharge kwrwi phu pai thangkha phu call kul habya. Doga simi tong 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 ribri hinya. Hwnkhe ang ter manwi se ang tini aro thuka bwla amo song aro kwchang kwchang olo le chwng saichung thui maya hwnkhe aro le aro joto thuinai bo jaga kwrwi saichung rok bo thui manliya hwnkhe. Kha tha khurlainani chwng hi. Omo khurlainani do. Ha bisingni thai. Hwnkhe oroni tha bo khurlainai. Oro line khe kaijagwi hi. Swtwi kwrwi oro haching se ama khurbaikha. Baksa khurya kho oro. Oro swtwi oko haching tongkho. Oro tha khurnani. Swtwi jabo. Tha tongo, tha rok khurnai. Tha khurnani, tha khurnai songwi charwnani bongno tini kothok khai. Ni mai twi chawi nai khwnai colour rwi nalaikha chwng, khwnai colour rwi nai tukunani thanglainani nai tongo. Khwnai colour bwtwi nani bongno sitok ukologo simi rwi nakha, khwnai bo rai nakha. Bai ni bai bo bai bai khe nai. Hwnkhe chwngno rinai khe manai aphuru tisai rok manliya. Chini toksa aming bangkhar mang kom wng thangkha. Tabuk khe tukunani thang tongo. Sini shampoo twlangwi, aman shampoo kaisa twlangwi. Phai ta sala. Twi kuphuru chupchap chai tongo. Tabuk khai khwnai rok rankha, khwnai ranwi kisa baini istari bai istari bai omo pura suja suja wng thangkha, emne dan khwnai sujano hwnkhe saka o reel swnam laina phu naikheno bwrwi khe swnam manai, akhe swnamnai khwnai ramanani eko khwnai bara wng thangkha, pura khwnai bara kha ramani. Wngkha omorok chenglai tonglai khe hi. Yang kha ama bai sakala tam khailai. Tam khai tong sono rok kaka mung da bwkalai khrwngna nai. Khai pailaikha reels video, mwnai oro rwya bo ano YouTube o danai si hinwi. Sida khwnai belai da bara wng thangkha jani sai maliya. Ano bukungni o mwkhangni o bukungni obo kosom kosom bwrwi khe hamra khe kisa norok sai mamba khe sabai da ano bari mani mar wng tongkha abo. Oi, tur, ture. Tang ha thwng, hari omo ka ha thwngjak. O. Sayung nogo thujak bini babu bai. Nai phai khe nang. Tong lai di norok kudrok chum phai khe nang. Thak khurna hwnmale ama se thak khuri phaikha. Bwswk mankha naidi eko. Ama saichung thak khuri phaikha eko. Chwng khurlaina hwnma se. E! Oko nango soroni khama aro hwnmani. Aswk da man chikon sa. Mankha la mota moti chajaknai ta je hamya khibi khe phekna ta kwrak rok. Kama khai nogo tei mamui songwi tongo. Muya bai kakmo ga ondoro songpho. Borok muya mankha sa amano. Muya bai kaka moga ondro. Miya rugui si tonmani wngna ta. Obo khe kaka mogo khangrai masa manglai tongo. Wngma o chwrai rok kech kech wng lai bai mani taisano hamle yang bo tet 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 yang ba yang kech kech kok sao. Yang chikon bo kom ya tet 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 wng tongo. Are wana kwrwi kok romjak. Ayang mobile mani si kisa santi wng sio. Dada hino sakala. Dada hinla. Dada hinde, dada hinde. Bos dada hinjak. Oi dada pho sakala. Oi hindi ba. Se poe. Tabuk khai horni mai twi chaui kubuinai thulainani wngwi tongkha. Ang khe tei buphuru swkang swkang mai se ani bwsa muktwi thang tongkha eko mai chauinai. Bai song khai tak mai chai tongo. Hwnkhe tak chwng thu solai sinai aro nok kwtal thang thwinai tini to bo tongo hwnkhe oro kwchango tei se oro hwnkhe chwng aro thangwi thwilainai. Hwnkhe tini bagwi aswk jora twino jotono no hor kaham.